Ibrahim. Di Nabi Ibrahim payah neupeurunoe ureuëng syiek. Jadi geupeugah bék kajak teuma Tuhan, deungon jroh neupeurunoe ureuëng syiek. Ulôn ka leubeh le iéleumé bak droe. Nyoe lôn peugah na Tuhan, teutama that bék teuma patéh. Nyoe katanya meunan ingat ureuëng syiek gata hana lé miyueb komando ureuëng syiek. Kaca ka ureuëng ka miyueb komando Tuhan. Karena tanggong jaweueb droe teuh. Nampung, ya? Atau ayat-ayat nyoe gohlom geupaham uleh ramé lagée na ureuëng Aceh. Roh ureuëng-ureuëng nyang ka kirém aneuëk agam keunoe. Nyoe pat keuleumahan geutanyoe nyang paleng rayeuk. Nyoe meumakna tanoh teumpat geutanyoe gidang kon tanoh kong, tanoh leuhop, tanoh hanjeuet tapeudong rumoh ateueh tanoh lagée nyan meugulé. Bansa Aceh jinoe nyang ramé peugah droe mantong Islam, tapi han geujeuet udeb dan han geujeuet maté lagée ureuëng Islam nyang beutôi-beutôi. Nyan peukara-peukara nyang kon peukara-peukara nyang ka neuteugah uleh Allah dalam Quran. Jeuet keu Quran na meusipreuk ban saboh nanggroe Aceh. Na jeuet-jeuet rumoh Aceh. Dan ayat-ayat nyang ulôn beuet bak gata jinoe, nyan nyoe, ka meutuléh sinan. Hana payah tajak keunoe. Tiep beuet nyan. Tapi hana soe boh makna nyang beutôi lé di nanggroe. Quran ka jeuet keu kitab meulagu, buku nyanyi, kon peudoman udeb, kon undang-undang dasar negara. Quran ka jipeugét keu meuneu'en, meutarek-tarek lagu, musabakah ayat guna, meulumba-lumba. Kon bak peudong huköm Islam meulumba-lumba, tapi bak meulagu. Quran ka jipeugét keu upacara, lagée Upanishad dalam agama Hindu. Ulôn kipak ija. Lôn deungoe trok An Soeharto nyang reuloh agama Islam, jijak u Kutaraja, jijak hadé bak musabakah. Ya, Soeharto nyang peugét Pancasila musyrik, keu peudoman udeb ureuëng Islam, nyang keuneuk gantoe Quran keu peudoman udeb. Nyang bandum ka geuteurimong oleh ureuëng Aceh.